Faude Webarodo Faude Webarodo Fauda Webarodo Yobo Faude Webarodo Faude Webarodo Faudamba Kondre Webarodo Yobo Faude Webarodo Faude Webarodo Fauda Kondre Webarodo Yobo Faude Webarodo Faude Webarodo Fauda Kondre Webarodo Yobo Faude Trove watrana gorombe jimaisa Trove watrana gorombe jimaisa Mama no mandiwe Goro no mandiwe jiwiwanu Trove watrana gorombe jimaisa Trove watrana gorombe jimaisa Mama no mandiwe Pañao de cambio Vino maco Jengeloyo Vino maco Mami nene servisa bita ki fama libita Vidondro tuego Vino maco Pañao de cambio No maco Yengeloyo No maco Mami nene servisa bita ki fama libita Dondo dueño No maco Sabe du d'appeler Sabe du neni na camera un cadoro Sabe du d'appeler Sabe du neni na camera un cadoro Yeah, vaya sabe du d'appeler Sabe du neni na camera un cadoro Sabe Pichu pichi un srefo do meki wang kafo Aye sajida doro Aye sajida doro Aye Chema pichu pichi un srefo do meki wang kafo Aye sajida doro Aye sajida doro Aye Nyafaraisa Mama Diego de Nyafaraisa Nyafaraisa Mama Diego de Nyafaraisa Te yesuku mi dada no mi dada Te yesuku mi dada no mi dada ano mi dada mina huma ano mi dada Yesu mi dada, no mi dada Yesu mi dada, no mi dada no mi dada, mina uma, no mi dada Yesu mi dada, no mi dada Mate kari mi dada, no mi dada no mi dada, mina uma, no mi dada Yesu mi dada, no mi dada Yesu mi dada, no mi dada no mi dada, mina uma, no mi dada Mate Yesu mi dada, no mi dada Te kari mi dada, no mi dada no mi dada, mina uma, no mi dada Yesu mi dada No prefanyo ma obi
obia no pray fanyuma. No pray fanyuma, obia no pray fanyuma. So ten so, obia no pray fanyuma. No pray fanyuma, obia no pray fanyuma. No pray fanyuma, obia no pray fanyuma. So te so, obia no pray fanyuma. No pray fanyuma, obia no pray fanyuma. No pray fanyuma, obia no pray fanyuma. So ten so, obia no pray fanyuma. So ten so, Obia no pray fanyuma. ma so ten so, Obia no pray fanyuma. ma so ten so. Sumai pele fa kama e. Ano sabi kama obia o. If you no sabi fa kama o. Dai no mudu kama obia. Ja mensen, goeiedag, goeiemiddag, goeiemorgen, goedenavond po allemaal deden aan alle spiki van Tata. Tide a programma kopen da wisari. Mensen, groeten allemaal dape me baro di metakuni na nepa tagalo fugado konvo, chima fu chima, kabra fu kabra, profe fu profe. Ik ben iemand anders dan genoviënt. En mi piki fu krong, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. E baro di iniwan sama da loktu, da lontu, nanga lespiki, nanga saka fasi. Alweer ja even slecht, door alweer tjinsa internet go in en out bij ons. Maar, ogoboom. Zo, tite bar odi. Dat me bar alas maar op een kondre, want bigi odi tiri tapasone bakanadis vandaag is, als ik mag weten, vandaag 11 september 2022. Is het programma Akon van Wisani en me bar alas maar op een kondre baka. Dat ben een para, corona ni keri stramaka boven brokopondo, si paliwini, 3 tabatje, lange tabatje, guya kondre. Odi, en dat ben een para maribo. In na wanika sani paus la tu pasu rengu pasu van kalonweg. Ja, van weg pasi dape dat de familie dape komen en bekker odi en dat ta para pasi na kilometer 38 mesisa roli na bien ang ami marape na tapa balkon di bakan na dape na Israel na kondre odi groetjes, dit is genovier en daarmee bar alles maar dape odi na infraschena. Goeiedag, goedenavond, goedemorgen. Celine, Veroniki, odi les piki krijgen nga sa kapasi. En mijn bar odi alles maar pena. Zweven wat dape goldlanden it dape in Europa. Holland kondre iedereen dape. Goedemiddag, goedenavond, goeiedag. Dit is maar pena Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Utrecht, Arnhem of Aanregen of wat ik kading. En dape na Zwolle, Lelystad, Hilversum. Wala maar dape mijn bar dape wan bigi odi. En dape abragos snel go naar België. Iedereen daar zo. Kathleen, Patrick. Orlando, wala man sape me baru aan bigi odi, lespeki, en dan ga ik rechtstreeks naar Frankrijk. Mels, odi, lespeki, krani mi shi, Marigate, mooi man. Hij snapt uit, hè. Eneste plaka umadapena in Zweden. Laiwan bal, goed, Marigate, versteri, mijn belly en versteri persoonlijk. Tap adedisi, you know. Odi, en dan groet ik iedereen die verjaardag gaat in de afgelopen dagen. En mijn abiboom, kom ik even snel mensen, want was is af of verjaardag. Ben verjaardag op verjaardag. Even snel kijken, zomaar ben verjaardag, maar misabi was maar op verjaardag heel gauw. Even mensen snel even piepen ja, want misap was bij verjaardag. You know. Of was mijn verjaardag, maar even kijken hoor, als ik het goed heb, even in mijn dingen kijken, kom Luko. Want, misabi, nesta verjaardag dadelijk, of nesta verjaardag sabba, ik hoop het niet, ik denk het niet. Maar in elk geval, nesta tijd op een begin day, want de day deze mensen, en ook heb je versteerd nesta aan het deving, ik denk een verjaardag binnen het tijd, of als het me nog hoop was, dan is het ook kost me. Maar in elk geval, nesta wordt een van die dagen jarig, en mijn versteren van hier uit Jab. En alles maar sabi afjaro so me fostero alamalanga a bigi day funu. En alles maar sabi de sikiwana also op na atoso me wiso alamal ko baka estesidana u lobby wan. En des maar sam las de lobby wan sa chagwa sabana me kondole de alamalanga lespeki na grand saka. Mensen tira watak abra. Kombra aksimi, komitak abra Nana Tata. Sumo Nana Tata. Wanola sayde. Walosa taki, we kon direct met tapu. Maar in elk geval, me want tegen brada sisa. Konfo na yuna konfo en lobby yusrevi. Anatrobi peyu mopo, anatrobi suma na yu.
je altijd moest lobby schrijven en altijd je moest de nanga you schrijven alla momenten if je maar kan je schrijven je moest de alla momenten kan je schrijven kruide nanga you schrijven wan probleem de kan je comfort if je wan wan sani voor drink wan sani if je wan buy wan sani kan je comfort tak lo kom je wan do so en actie de altijd make denk give pardon voor iemand san you desa you no kan de not do actie altijd pardon want sonte we do sani en uno sabi so langa wans man ko tegen no tak hey i do so wan sani ga je do dit en mensen before me go door helemaal ushi na background voor me toch ushi bangi ushi tabra ushi drie men zou machi allemaal drie futu Aisa Sturu alla so bakasi dat is allemaal gemaakt van sister Mariana emitake boom Grotgans, een telefoonnummer even wan order sani se uka order na assisa di sisa itana slana kondre en nummer na 597-714 als ik het goed maak kijk komt er mee even 6167 ja hoe kan bereik Adamaris aan op WhatsApp te bereiken en ook op Facebook en in ik heb het daar zo ja Mariana Rotgans. Ze is op Facebook te bereiken als Marisi. Hij maakt alla sani, hij post alla sankoji. If je hebt de sanis van nodig, hij maakt alla so sani. Ze maakt van alles. Ik denk hij maakt pangi toe. Amma Brodisi, Adam Marisi, hij maakt alla sani. Even wani contacten, ook kan contacten. Telefoon is daar zo. Is daar zo op mijn scherm. En dan ben je op het scherm eerder tapu die bij introduceren. Maar mensen praten maar is in een comfort toch? Wil ik me bisa, we kies gaven voor de convo voor nu. Want dit is na convo, ik je gaven voor de sanisi en kom aan alle denkrisi voor me alle de sanisi. En daarom heb ik altijd, walas ma, wil ik libis maar de convo le gyoka. Wa Nana Tata zijn convo voor junu, voor jun abageleiding, voor jun akoloko, voor jun kracht en akoloko. En alla convo abisabi. Ik was aan Lucas Sarisi. En mek bange. Wantrawa mek dressi. Wantrawa body. Wantrawa shi. Ishi to bras asisa. Adido metake altijd wile klibisma, lek familie. Bondru koma kandra. Toch brada sa ne tanto omodisi. Bondru koma kandra mekwa kofu. Da kofu sawe meki. Ala libisma anga konfo anga yoka. Sabi de. Da we moksi de sabi kona wang. Dat we doen taki san epesa in een familie, in midri unu, like familie. Dat ons revi kan lose de sani, una vlon tupadre gwa obiasma, maar usabi fa de na familie, usabi, familie abiden sani, yap dise kwa kerki, dise longwa, dise jarusu, di bika dis eitak furu, a dis jongo bikasi, so konfone tapu en anomach. Want mina op dit dat mi mus op dit soort neighbor en zus. Het gaat dit zo. Mi want tegen ons aan toe brada. Stap zijn unsan da doro sei sang. Is fiti fu conform. Stap asanati. Conform e go pe awani. Ana trobi sot conform. A eneste sang se go pe awani. Ana solisa ne go en solisa na smai bepal na sweri. Maar zo is als we is ne go pe son te takam go en ne go bikasi son te shi taki alibi fast maar dat no de sami wani en mi no wa capacitati. That's really no go. En convo sanata ta sen konjiu Nana Tata wan kan sende convo jiu because you reklibisma in account ya mi wana convo dati. Ya mi pabe kiswa kromati mi wana kromati mi pa. Ya mi pabe kiswa mi mabe kiswa aisa mi wana aisa. O mi pabe kiswa aisa. En nego so bransi sa. Daarom bransi sa mudo. Sa abi toch? Briti. Want wa lukuno convo na you gudwara. If you man tro wana nga you convo lobby srevi tro wana. Hey bransi sa. Na you gudu tape na alasanda pe. Daarom te go ina forget. Na you srevi solicitations me praxe takyon. Yo alibine go yo sai go takrona mi safe sangami. Da de longa obiama wa kwak sa kana kwasa yo dis sanga you na in was so if you water it was disi na birma do you of na vrienden do you of alasani. Maar sa me takyo balance sa. Daarom if one sa et do you for sure luku na doro sei. Luku in you also. Luku sam sa na you see also na you see. Luku sam sanga.
Because ze zeiden, mensen, t-shirts voor mij nog door, t-shirts van mij werd hier is een brand new t-shirt gemaakt van mijn vrouw. You know, ik nou of je na eme kasa die zie, me kala de krosi gimi mensen, a bigi baka, start baka, mo prodo no mensen. Maar ella geval brasisa. Sami on take unta brasisa. Omo sabi, taki, unom fetigi noti. In fetigi srevi, en luku you, en for sure, wansa if sanga you, ibe abdisi babdati of kolokune waka komichu. Luku saya du forke, luki ni oso. Te lukin os de luku dorosi, want kan de luku to brasisa, anon kan de meeste geval to broer, brasisa. A probleem de taki, archibuera. A probleem taki, wan konfo for you, of fa bere kan de tu, e chara okoloku kon. En dan, if you no sabi na problema dati, en something, je shi, of je jere, en something san efsa kan de jaren, 5 jaar, 6 jaar dan, de san e biki waka komitju. Dat if you no kan go denki, gos don't denki, daarom met a goed dat altijd toch. Don, e takanga is revi, en go denki takion, family be big, fa asan is biggie, they go look for a bigging. A big, altijd a biggie imusu aba big one. If you not biggie to Francis, dat na probleem toch. Im go look a bigging, na so sabe meet me, en a so. Want if you don't look at that, no. You know, kisera. Na lekte wan san de to, im go look for a on stand fa sani de. Fa asani waka kon in a bere, suma go teken, en sa wani. Je verstaan brasisa. If you no can see, san deno de en san be de before, dan je ida probleem. Want je luku nomos no, na disi, wa ma temina so of o ma temina so na, yana asmadati. No. Luku in you, en dan je luku adorosita. Oké, kom luku sap sai na, kom luku mi selefita, maar luku sap sai na familie. Kom luku na familie, kom luku mi passe, foka mi passe. Sap sai na deng. O so dape, oké, kom luku na masi, sa dape. Oh, oké, kom go onderzoek nou aan misrevi, en ko taka misrevi, en luku so bos kopu mekisi. En voor je doet dat, acties reparen. Actie Nana Tata pardon, actie den convo aan je pardon voor in je sani kan de yushi, maar je put wan itapi ai dishi. En dat in de meeste geval voor je allemaal branches aan. Mino pul mi notitak ai, mina 100%. No, mina, mi dine tu. Mi dine, tesane na kenak mi tu. I verstaan. Want me daar foto toe, mi notak mi daar foto, in we allemaal daar foto, maar tu daar foto actie pardon. En zo is no praktijk tu actie pardon dat tamala tire daarbij. Alla sante boom. Nee mensen, helemaal niet. I can take day, I can take moe, I can take jari. I verstaan. Na de hand voor you, van je go doro naar je schreef. Want zo we praktijk. Oké, mo begi mo actie pardon dan. Akaba. Maar dan baka wan tuj nu of zo. Ik kisi siki baka, mekare sikera. Ik kisi siki baka je bigi kosi, je krutu, je winsu alo sanfu trawan. En dan met de bransisa. Logo ta met de gisma altijd. Bransisa. Luku sa takanga imofo. Dat na abig luku sa takanga ang imofo want imofo ay tai ene lusu en imofo na wisani. Because something say takia dat je pasabi ka if you want convo na you say. Sa de weer de solutie of kan de desma gebruiken in een thing voor do bepaalde sanida. You know kon abama na ti da itakwan sani. Oposara. En dat ta pasara yo bari of ta kotaki je kosi ching of je kosi iklein kinderen. Je tak ala soort bigitaki. Je kosi masa tak ala soort bigitaki. En we vertrekken die brengen hella net. Dan plotseling, want tegen kon dat alasane bigi go messed up aan hij. Alibi ne go, this alasane, yanga man date of yanga de chin video, maar plotseling check is wat afkeur voor jou en bigi kosi. Plotseling de chino want takken hij, alaso sane bigi sa in jullie bi. Dat je go tak, wacht die. Dat je door nou kwak sa, dat kwak wat ja. Dat zo, ook tegen wel lo sane. Maar jullie glibis, maar in een gopaka lukutak, sami do, imi alle tijd. Is dat toch? In het verleden, wat is er gebeurd in het verleden? Fala sani deso.
No more jompo. Go die schuld. Want, zou je doen toch, Francis? O loopt poesu schuld goed toch? O no want de fout in een fout. We willen nooit in een fout zijn. We zoeken altijd een scapegoat. Je zoekt een blakas kapo. Oké, je zoekt een blakas kapo voor potas schuld, tapa blakas schuld. Because you know want ik verantwoord tapio. En dat te you know want ik verantwoord tapio. We soort watra you go wasi. We soort place you go. You know lusu. You know lusu. Wat zei je? You. Nee, no want ik verantwoord toe. En te you know wat ik verantwoord toe. Kan je het vergeten? Ik heb het niet. En de logo. Go te krabasi. Do alla sani. No je pi brada. You must daarom asani to brada. You must take altijd verantwoord toe. Tapu you schreef. Say je doe. Anatrobisang. Zonte you default. Zonte you default. Maar toch taki. Moet ik verantwoord die na tapu fusosof. Sabasani. Isabi toch. En dat nou was asa we. Lekstra naman. Weklibisma. Lik alas met apa grondtapo. Mina takstra alas met grondtapo. Une doe de. We vrede. Maar terwijl doe sani. Une vrede. Terwijl sani mo bij toe mo fune vrede. Bla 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 bla. Je verstaan. Want luku. Zo te we praxen na uwan de tapa grondtapo. A uwan sanem sani. No. Aye grondtapa. Las ma ala rasde. Sa abden sani. En. Na lekfa ya blakama ya bisterias neisi yap ala sutra de ala mala abde egi sani abi de egi probleem anotak na ablakama wa a probleem nee mensen en look hoeft hij kort op konvo ala ras af konvo maar zonte de karen trafasi dan mo go direct op sana Nana Tata suma Nana Tata fane Nana Tata kom bransi sa motego elokmenesa pane mopo Nana Tata i verstaan. Maar sa de kopolemi, Nana Tata, na een de sa meki alla santa pagron tapu. Maar te go lukuto brala sisa. Taki yeshi asneisi abi engado. Una na tata na un gado. Maar ja, bi trasma sekar den gado, lek fa de Bijbel kading. De karen gado, ang de karen en Jezus, pinosa peremo pansalati. Ja, bij de Boeddhisme, de dak Boeddha, dat is de gado. Je verstaan? Ja, bij de Hindustanen, pinosa omeni de, omen gado de abi, maar wansami sabi na mata. Je verstaan? En je hebt trouwen toe. Je verstaan? De actie schrijft nou taki, wacht hier. Maar fa, hoe allemaal na libisma, maar dan fa allemaal wat zo voor gado. Je verstaan? Asan de to bransisa, samo chakon, samo teguno. Nana Tata, imusu apuan bribi, imus bribi tapuan sane. Nana Tata, ino kan bribi ta tu drifo sane. No, ino kan abi, Nana Tata, da je go bigi, e bribi in a Bijbel. En je zegt, daarom, ala de obiaman, to, sei chara Bijbel wordt ook in moxie ina, vadekar, ina convo. De mij hoorde ze pas putu. Because say de, a Bijbel nanga convo nego. Want if allemaal sabi toch, a Bijbel mopo in Europa, ano mopo na Afrika, ano mopo na no presa mopo Europa. I verstaan. De mij taka mopo Middle East, no, a Bijbel na Europa, mopo. I verstaan. Maar, sami wan teigu nu taki, Nana Tata, na na hersani fu na wangado sa alas mata pa grond tapu so den dan e bribi inen unjeng Nana Tata de trawaje mata de trawaje Buddha de Buddhist de Muslim tat na alla i verstaan en ja so yap so futra so tu ning sa smaji Nana Tata unjeng Nana Tata. I verstaan. Nana Tata. Na wan gado pe. No wan sma no sabi. Toch pe ade. No wan sma. No wan kon voor okote tak asap trupe Nana Tata de. No wan sma. No wan yoka no wan kon voor okote. Misle no sabi if asap tu pade. I verstaan. Mi aksi mi no kispiki. Masa motei gunu taki. En mi ap wantra gado baka.
do sang mi vergis van manis ning taki een na agado dat geloof in na Queen Siba isabito de manati na de blood money man sa kongudu din agado dati iverstaan mino sabi eva manet bribi ina tata mino sabi ma agado fa masa de me din de me bribi ne me kare din wan de me do ala so sani fu kongudu de me kare Queen Siba ma Nana Tata to agado funu agado sa lasma bribi inen le fam taki alasma ben iginen to we no sab ala something we taki na meki gron tapu na alasan sa deto dat we taki to en dat we bribi inen maar mi kan taigunu true moro de bakadati moro de iverstaan moro san de sa wile kribis mano sabi en daarom teres met tak de gosukupe a erstes ma fa gron tapu be mopo de nooit oefening do denk ik dat de sabi de no sabi omdat zij de asabi falibisme meki falibisme kon no mas mano saba koni dati omdat zij de evulu ka gron tapu to en evulu kusa Nana Tata pota pa gron tapu to bense to le libisme to e wan libisme le kuslevi kon kies amachti fu me libisme sopsa wanneer bigi problema te mam am erg lik van dit idee en daarom toe toch mensen want obia nooit osorio in sabi ono sorry you denk you sabi a tori fa obia ino sabi omdat ze if you kon sabi a sabi fa obia ama masan yodo ama sorry kan de wan chisani ma ala no sorry ara omdat ze de bransisa mete gunja so to bransisa Nana Tata ji wi konvo a ji yoka to maar anochu ala sani Nana Tata ka go a ji dri konvo maar da later ta komi je te wan bika abete wan fanodo da ji ete wan a obia taki mo ja obia dis akon alibisma obia disi mamo jeng anga wa kotak aptin hi ikan go da ji feifi da la lise e kreme ta doro da tin da kara kan go morfara maar kom baka tapsani Nana Tata srefi toch a krachti a power sa abi ena gewoon ataki en usap tak libisma ka taket dusani to enka ana ataki srefi e do ala sani maar zou ons verstaan, abra Nana Tata schrijven, horen gewoon clear, na apisdisi, libe gewoon zo, na wan gado san, na wan gado san mek gron tapu, en nuans mano sa pade. Asa sa de makar hemel, ka de makar hel, de sa ne bestaan. Smaitak hel de leja gron tapu, no. Asa na wan wortu, sa libisma meki, voor vernederen wat trouwen, voor vrede wat trouwen. Ivers dan, en vrede chinengre vanaf chinegro. Je gaat naar hel gaan, want je doet dit, alles zo nonsens. Is dat toch? En als dit zijn dat die im leer je piking, voor vrede. Maar dat is in het algemeen, in een Libi, voor Libisma, de vredesma, voor mij vrede voeding, of voor sani. Voor mij de panic attack, alles zo sani. Ivers dan. Maar kom bakatap Nana Tata mensen brana sisa. Awan vallig sani teno sabi en awan moeilijk san teno sabi wika mote yutru. Mino sabi Nana Tata de. Mino sabi wondru ami sabi sa akantu. Maar fa do of fa eluku. Mino sabi. Ik weet het niet. Michiko vo. Sa sreka mina dugru. Mino sab if na ding na Nana Tata, mino sabi. I verstaan, want als streka sami kisi ina dunru metak ina dunru, na valk. Dat die sorry, misre bari, e vrede. I verstaan. Maar dan, je acties revitaki, dan fa mi usha san di sino fa mim go
Oma sani si taki awansan sa mine shi. No ino machine. Ma e meki shi trawang. Sa wan meki you shi. Nana Tata kan de ini wan ko hofu yu ba ino sab dat na eng. Iwe sambran sisa. Maar daarom met ik altijd, je noemt God dikkie sani en suku en actie doen sani. Omdat zij antwoord voor no de. E we shua man konta asap ala santa pa gronta po eile. E kori. Wan fami jaso de, fami is donja. Mino te yita kyon misap ala de konvo en ala de konvo barta mi koko. O misap penana tateston. No. Mino legim, no. Want wat deze mika wakagoda wan konvo ba hey ha ha. Mina versta konvo. E mote a konvo por sei tak mina versta you. Mina sap sei ataki. En e misita ki misap suma dape, da mote i plin tak misap suma na you. Mote a konvo tak misap suma na you. No kan akori. I verstaan. En zo le kwa obiaman. You sap altijd so konvo o waka e kon. You sap altijd te wan konvo taki you sap sana konvo. E vere bigi bare tak ala so sani, dem go artisa de taki en potiyesi. E suk e lugo ai arti tak lugo sai tak jaso, so tong e tak jaso. Ives na bransi sa. Aso you man kan taki tak okina wa komati na luwan go na disi because Nana Tata e yuan obia konvo e gien voer konvo. Meester konvo sei banta pusma. E gi en you sap de tonga dati. En you matak de tonga dati. Maar kom bakatam Nana Tata mensa. As fraksa bradis aksimi. Taki suma esa watak tida sa Nana Tata. Iverstaan. Mea tak Nana Tata na ma nanga pa. Iverstaan. Wana wa uma sama. Maar we ala malaka sabi tak Nana Tata. Na wa uma sama. Maar ya plibisma sa kontak no Nana Tata agado na wa maninge. Awa lei. Onafhankelijk. Omdat zeiden, efu abedewa maningeto, archibunto, abedewa maningeto, fakang taki umasma kon, libisma kon tapakron tapo. Wanti umasma to, luku umus de archibusa motakchato, wa umasma ka meki ma nanga uma. Verstaan buara? Wa umas ma ka mek ma nanga uma. Pikin, toch? Wa manenge no ka mek noti. Ano ka mek noti. Da otaka ma fa umas ma ka meki chin sondro wa manenge. Maar if you go look for halfu Maria Magdalena, ara ka swanga sondro wa manenge. Fadat sa. En a for halsa de matak dai. Na wa sansa amasa lees sa skriva buku to a Jew, na wan Jew lees sa skriva buku, maar tego altijd, met tak altijd, na wan Jew skrif a Bijbel. En a Jew dati be abisabi. I verstaan. En wat Tori veel nou echt waar, dat betekent Jezus bij de wang op je man. I verstaan. Bika ya bi ko folibisma se kawakata buatra, kawakata fire, usabi to. Da je shitaki, so obiama ap omen smayo ko nga dito. Ishito. Da ator sa madu, de ma dry abay bopod na dens fasi. Want atruva aptori, no taki. No taki. Wat usap ina Bible wan blaka mai ko ina Bible to. Judas de man tak blaka to. Later de man chen. Tak anoso. Verstaan. De shitaki atori ina Bible, skrivi maar de man ningere go draaien na ding fasi en de lei. I verstaan brasisa. Daarom want ik wansani. Nana Tata to. Nou umasma en u kan luku de romsu to. De ma abi wan blaka beeld toch of mina sabi. Maar de mij zo'n van de kerk, zo'n geloof, ras, toch? De maar altijd op wan umasma. En zo is de op blaka wan. Wie is de kleurstien, European sanso, de op altijd wan blaka wan. Usa brasho de maar op wan festival bij mina van de kerk. De mij wan blaka beeld, ik kerk wan soort day, toch? Dat pa uka shitaki,
Abribi fu agado funu Nana Tata, toch? Ade in alla suma, alla ras, toch? Logolek de Hudistana, suma de ma abile kwa gado. De affoskelen de ma mulukusoma amoro bikiwa. Ana froanga ome anu ne sti. Iho sta brasisa. Dat kan te dape bataki ina go suke fara. Ika luku verschillende olika Buddha na wa maning refeside abi. Maar de abtraka doet sana vrouw. Je verstaan? Omdat zij de sana sani toch mensen. Ja, op bepaalde mensen zijn verdeeld. Want zo toe sanita pa grondtapu. Meer libisma. En de wakopo de egi sanitapu libisma tak. No, agado saya geloof. Saya bribi anobung. Ino mag bribi tap Nana Tata no. Anobung kado kona alla. Kona de Rastafari fare manis baka a Ethiopia manisi. De shamale kwa gado to. I verstaan dit aqui. Omdat ze libisma altijd een suku wa houvast, toch? Maar een houvast zo er is de suku verkeerd. I verstaan. Na leksam taki libisma ko tak loko you no boom agaro saya din ano boom garo imteka baby na boom of imteka a Koran. Na moro boom sani. De mij tak zo valk abra Koran en de mij tak zo valk abra Bijbel de tak over Buddha sansa de abi. Maar dat jusani, ne matak troy on kotek dumi na moro bombi kan luko so. No troy no jus revi. Dat met ego altijd no troy no jus revi. Bika tewe begito, we beginnen na tata. Dan we si resultato. Maar omstapwansani alles maar anatomi sotus ma sotras. We so begi de do, de kison sonte asem resultat sa juse begi Nana Tata. Asem resultat. Asem san ek sanga ding, asem firi ek sanga ding, ala san ek kontap de plat. If you gonna wa Japanese, you gonna wa snesi, you gonna wa Hindista, you gonna wa black man, te go lukutak, wakti, na sem problem, aman is up to you. Na sem problem, asisa abitu, ma asisa dista snesi, disa wa Hindista, disa wa black, disa wa Japanese, na sem. Da foka, adana gado na sem, gado to Nana Tata, ma wala mala jewan trane. Ma zuma Nana Tata. Pea mopo. No was men sabi. En no was men sabi. Tanga wis yuma yu pako no was men sabi. Ne kwa baby de matakitak. Jezus komt. Gado ekong. De Jezus komt baka alas ma overgeven of disidati. Anders met aki. Mi grandma ko mi grandpa ko mi disidati mi avu ko tanga diti de Jezus sama koite. Ma te use do te kikrabasi. De taki ba apuku gado ba. Pikimi de dalontu of yorek ikrabasine anu de tak apuku gado bales pikigado so mi taki dalontu de shawa tako so boom of de taki ba konfo if i dalontu sek me de da konfo go so jiyo suma yo briba bible of yo bribi sayeshi so te sayeshi bribi tu ma if yo bribi yari ino machine wan akeki no man sorry noti. Ino machine wa wonder in a keki wan. Te yorwa krabasa fra wonder. De asise fadu. Te yorwa keti ana keti se weri. E bigi se gikso links na rechts. Awa wonder da pito de asise sumadwe. Pa mopo. Nana Tata. De konfo sapo jiu. Iwe sta brasisa. En daarom sa mi ontego brasisa. Umu sabi. Taki yule ki libisama. Ana trobi so gado ye dim. Toch? Ana minetak dim. Ana so gado ye bribi ineng. Toch? Want une din ja. Une din. Asan din no de. Ana trobi fia on sweri. Ine din a sweri. I verstaan. You must sabi taki. A konvo sa waka kayu. A yoka sa yu abi. A shchi sa yu abi. Ano somar ate. Ano somar ako on stand. No. Amoba uit yu ma. Yu pangema. Maar, achi buera. Sonte no ina grondtapu no. Ina libi no ina grondtapu anga libisma. Wa umasma na mafa no rufu meki pikin. De go denki ala de sani sita. Bransi sato. Ova a grondtapu meki. Ova libisma meki. Ifa stan bransi sa.
Daarom met elkaar altijd toe toch. Libisma, umasma. Amachtisa de abi. Toch? Maar toch, ik zeg dat ik toch. Umasma kan met iets zonder wamanigre. Maar amanigre sperm apanodu. Maar ano takam go strip awamang. Maar amang sperm apanodu. Ik zeg apanodu toch. Brasisa. Maar sabi wan tego toch brasisa toch. Taki. Umasma a furmachti tapagron tapu sunora de sabi. Om dat zijde. El de tapu takilo kun mino wan duso. Mino wan meki chan ono. An umanigre. Of mino wan sriba ono. Sawa du lek manigre. Sawa du. Wo vonden. Wo kieden. Of wo sloteren. Of pote in slavernij. Wo man. No. Abunsani? No. Nana Tata strafu no. Nana Tata o meksam san. En daarom weet je altijd toch. E video an sani sa ina musu do. Ana trobi san. Yo pai ede wan fasi. Kan de ino pai trang. Maar yo pai ede wan fasi. Om dat zeide. I overtreden wan wet. Maar kan dat wet sa je overtreden. No biggie. Lek fa son ten. Trawansa ay go kirisma. Trawansa ay dikke olos. Disma. Trasma. Fado ideng. I verstaan. De mijn karen zo is karma. Maar mijn biri karma. Mijn biri taki. If you do sani. Im kisi strafu sa no boom. Sonten solite sonte lukuta kileksa nana tata takito. Me juala mala boom nanga ogri. Maar ala de tu na sem. Ala de tu na sem era. Na sem sani. Wan lukunok. Nana tata kay jibu nanga ogri to. Maar wan word etak ala de tu na wansani. Na wansani. Maar you know must go for prating. You go prating. You sila must go prating. Tak mi wan libiso of mi wan de wan kirman, mi wan de wan fufurman, mi wan de wan masa ne do not leksma op. Of mi wan go leri fu rokotranga fu kisami wani. Adena you wan libisma e meki en e broko bika Nana Tata ju ala mala a keuze dat hij fu do. Brasisa. Adido betegu taki. Wilek libisma brasisa. Ala se sa angayu. Sonten. E mopo fu yusrevi. Maar sonten libisma pot san tapju. Toch? Of familie e chasan kok pot tapju. E mek you libi go fasi. Maar sonten evite abong. A thing of the ouders for you take a thing luku say pesanga vanaf je chinting. Da ina a probleem. Kom bakatap Nana Tata. Taki wi musliba pistori dati taki suma Nana Tata. You must sabi wan ini ede. Wan gado de. Sa mek gado. Sa mek libisma. Sa mek meti. Sa mek agaye gron tapo. Nogo suku. En nogo luku taki. A Muslim. A Bible. A Buddhisme. A Koran. Na Muslim. A Jews sani sarema abi isabi to de metak de bij geloof in een Nieuw Testament, de bij geloof in een Oude Testament, de bij geloof in een Nieuw Testament. Dat is, een tweede fase dat we fase aan dat. Maar im abnomo in you edita Nana Tata na wi alamala tapa grond tapu e bribine tapu in uw eigen fase. In uw eigen fase, omdat zijde, de kwam taki. En no bribi salibis map taki. Amaningre foskankolo tapu ano true. Srefi. Alasma kona gron tapu na lekfana tap mino sabi. Mino sabi fa alasma kona tapu gron tapu. Mino saba sanati. Maar if you look at tapa gron tapu to pelibis ma de to. Tapa he gron tapu libis ma de alasi. Dan mus aksi srefi taki. Fa kontak alasi. Per gronde smade. Fa. En daar go passa a galaxy isa passa a gron tapu na wan to wan ball to. Logo sadati. Daar is je ala so sanitu. Daar als je fa. If you go denken en daarom die van de mij suku. De man is nog veel notice de suku.
Je verstaan. De suku sape Jezus de pe gado de pe ala de man ofende sani si asana no passa. Saya me suku de sanate. Macht voor domineer tra libisma. Not moro. De man er go luku tak ebo luku famo set fa libisma ka nyang dringi bung en libi buanga de sreve. No. Machti. De mensen ko fena machti fu Nana Tata. En net zo de obiama zo gedaan de obiama e suko altijd macht. Van me kan te konvo en me kan konvo do dis dati. Fu zeide. Fu domineer trouwen. Fu domineer tradibisma. En daarom de mensen ko. Daarom alas wafuru denk brana sisa de. Mi wan roko obia. Mi wan obia fa pranasi. Mi wan obia fu disi. Fu sam. In de ede. En zo had hij lauw toe, toch? Zo had hij zodanig gestoord, toch? Dat vandaag de dag, alla konvo san bari, of alla konvo san de na ding. Je mag kiezen matatu, agado dati. Je mag kiezen a Budapest konvo toe. Misschien ons nezi konvo, toch? Dan me luka konvo boon, toch? Van konvo ik doe en sani, toch? Dat merk ik me vind dat ik konvo zei doe. Dat is mij weer helemaal naar geel. Of sande weer toch? Dat is de konvo toch? Toch? Zo'n ding toch? Je zou zelfs mij op in hem voor. Wat lollipop. Wat lollipop die naast mij nemen voor. Als mij praat sucrus erin. Mi. Contact direct op een conclusie. Nou, bakru dat maar het gedrag van bakru dat is helemaal anders. Als vast van hij doet helemaal anders. Je verstaan Brazisa. Dan je kon shit talkie toch? En dan trobi pe you go miti son te asem konvo ma konvo otakade wat tratongo a konvo ot gedrag wa heel travasi. Je verstaan. Maar son te you kan de mit aan konvo kan de da kan de ja konvo da kan kruderi mino tak yo man. Kan de want mino sabi. Mino kotak imi to kromati fu India. Dan mga konvo dat kan kruderi. Ik weet het niet wat men niet eten. Kan de? Want isabi if you look up in the plaatjes voor de man je wa mananga wa oru to. Anoso. Wa mananga oru. Say ta kya ko mati rapeto. En de man de nefu de konvo taki, so te so ti carrière de konvo de man watra konvo to, de kan carrière watra wenu of wie sang, dat pe watra kromant of sang. Maar je denkt dan ik kom over in peamo po. Na sem gado Nana Tata. Maar de je watra ni daarom de tego taki brasa asmi dat. A piki se asmi mi no mate su Nana Tata. Mi no mate taki peamo po. Mi no mate pas don ti de. Maar Samuel kan taki fu taki Nana Tata de ala si en op ala de wakama fen ala si. Want you know piki fen dat betekent you na wa anu fen of wa finger fen or what fu because with yepisma because we alamala e yepisma maar because something we praxe taki une yepisma we alamala yepisma I wan fasi. Maar zo te we je pisma tumsi, dan we kon fadon, I verstaan. En dat nou een probleem zou onhuwelijk libisma uit de furu, toch Bransisa. En daarom zou we want tegen Bransisa toch, dat die huwelijk libisma, zo te altijd imluku sa je doe. Wie si fute hati wante, I bakke hati. Je moet onderzoek, zei de mi fute hati, zei de mi bakke hati, zei de mi money net tami, sa me doe. Sede mineta wan roko langa. En wan sansa mole ruta Bransisa, noi koshu konvo, noi kosi srevi. Noi koshu konvo. Noi koshu na, noi kosa Nana Tata. En noi kosu wa obiamato. I don't kos ding. Imrip den ja Nana Tata. Isabito. I mus matera tak da rommel, dat u mag taki de zijn rommels, de zijn kwakzalvers. Ja, ze kan koswe kosen, want kosi na dot takala so sane kom. Nee, ze zijn kwakzalvers. Na fasisa de chade srevi, want if you are kwakzalver, je bent een kwakzalver. Want if je horisma spot doet, plain klaar. Je verstaan. If you nou opblikte, moet takja maar bij de opblikte gewoon klikken. Je mag tak dat ding. Maar no go kos de bigi taki ala so sane, no is nu ano waard. Is dat toch?
in liep in gen denki, in liep den ja Nana Tata bar heru ja Nana Nana Tata tek fratwortu. Maar sabi wante uta bransi sa. Me begu ala mala ale spiki na saka fasi. Taki nogo waka go sukusan, you sabi inofeni. Maar if you want waka a pasi sang, you sabi ino waka, you sabi altijd consequenties dena ini. No wan sano de gemakkelijk voor kisi. No wan sano de taki, you kan waka go teki wan bakro an yoka zomaar. Er zijn altijd consequenties. Want sayu abi na sana tata senko you na you gudu dape, you must man. If no een film sensi na tata GU to, of de conve e GU. In Brittanien. In op sukumoro. Maar we allemaal we suku altijd moro to. Misere we sukumoro. We sukumoro. Om dat zeide, avas fa grond tapu de to bransis to. Moet ik play want mino ko play schijnheilig dat mine suku mine. Ik ga geen schijnheilig, mino play schijnheilig. Mino play dat jong, ik ben een familie maar op jammer dat me play dat mi de 100% perfect. No man. Mino dat lees me lees je nu te bransis dat. Daar ben ik de eerlijk bij mezelf. Ik ben niet eerlijk aan het toch. Helemaal niet te bransis dat. Nee, maar suku toch. Schrijf je te bransis dat. En hoe veel feestjes. In tak tangi. En wie veel een kwartje. In tak tangi. En wie veel een tiense. Want loku ja zo. Me fe mi wan sensi. Me fe mi tiense zo. Me tak grand tangi. Me fe mi kwartje. Me fe tak. De me tak pen. Tap straat me ook am shiwan proces. Me te ken. Mi shiwan tis. Me te ken. Mi kasi na dei dati. Na koloko mi dape toch. Na mi koloko dape fe no tiense toch. Wans man een lang konjimi. Ade tapa grond. Tam te ken af mi. Even staan. En non frete ik desante. Maar voor si sensi seta en face. No te ki. Kan fala. Even staan. Sabe wat ik brasisa? Taki. Ole klibisma toch? We zijn nooit tevreden. Nooit. We altijd wel. Maar. Nogo te kwa sani. Of nogo doan sani. Voorbij wan wagi. En op het probleem. Na lek moet je want te worden dan. Moet je want gemakkelijk sani. Je kies. Je abi 500 scholo zei kapota wan se alamo. Maar je wa bij wan wagi. Toch? Maar wagi dat in paika de wan dusung. Maar je wana wagi mooi. Je go teka wagi. Ina go teka wan ino. Maar paifa wagi. Maar zo funu. Una tobi we go teka wagi. We go roko drifo fi we kiru srefi. Awada. Ya asana. Awan busa. No to. Na lekte. Ino ma abwasa ni ma je go tak. Winsa mogo. Je poti ede ini ede ba. Winsa mogo. Mo abso so. If je roko tranga fe go meeting, je pota wan se go meeting, an wan probleem. Maar nooit denk je dat je go doen sani wasansa en you sabi kan de anobung. Zo'n televisie met tak abung, want je kan go wan kwakzalver, saman tekwan bakro, saman tekwan yorkara, maar tak no Spanje. Ik wan sa, ik kan kiezen jongen, ik kan kiezen, ik kan de Israël skriki amoni waka kweni ano. Maar luku disi, teka batra disi ara. Neem deze fles. Of teka tai disi. Of teka sakanisa disi. Luku tide na view. Tia wansa poti na infectie of saya douange. Zij tegen zijn doen. Zij tek dape. Een probleem nou. On een probleem tap you. En laat het na komen lengen. Je verstaan? Dat you do dat in brana sisa. Iko abi wagi kop alla sani. Maar libi fiko so sweetie aida iko we no fa sakanisa sa ikisi pote na wan sei. Itape wan kasi ili ben dape. Ili ben 2 jari, 3 jari, 4 jari. Je libi sweetie alla sa iko. Iba 5 wagi, iba 4 so. Plotseling op de wagi fi nang panya. Pau! Agwe. Inama pot bay wan tran toch. Da fono. Plotseling bigi siki. A plotseling amoni ne komoro inse. Ino go denk je zelf staat toch. Maar na probleem sta you chako in you. Na probleem na te bigi wakang ito. En daarom je tegen Brazisa. De voorzichtig zou we doen. De voorzichtig zou we tek nasma anu. De zogenaamde objaman. Obja uma.
So dat ik aan no titek disi pot tapitongo dis dat die tik tak alla sani disi. Voorzichtig. Omdat zij moet tegen een brada wan sani. Brada sisa moet tegen een san eerlijk ja. Om worstaan boom. Omdat zij er zijn altijd gemakkelijk krachtig sa kan koji yepi esisi. Buitenkracht mekaar de manati. Er zijn altijd buitenkracht. Evi lo gwa busi. Israel kacha bakro kara. Maar ik dekati. Ik kan go gwa busi ko ba bala busi baika bakro neng. Bakro. Posi deka bakro lan dai. Kare fe 6 long kai tapu. Fe 6 evi gwa belpe sabana. Igo da pe go angrepi go na angrepi taki. Bla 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 bla. Te konchin. Adoti ta pa grebi di teke poti wan saka of pe. I klari. Of ite kwa saka ni sei troi ta pa grebi tak ba de bla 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 bitak sei mustak menos ab sei tak ya ne bidu de sa te mene de sa na tu. De sa na lukunom. Fugo tekwa sani wan beikra is heel gemakkelijk. Heel gemakkelijk. Ama gemakkelijk na te tego furi masuk sani. Dan is zo gemakkelijk de. Maar om het terug te brengen toch. Om het met het te werken. Dat ben ik. Dat ben ik jullie vinden. Voor ook kan je. Ik verstaan. Want dat ben je wanneer voor bepaalde sani. En ene heb je van nodig. En daarom tegen san efsa. Ik kom fire en dan trobe kosiala so sani. Omdat ene babi van nodig dat je go zoeken. En je go teken. En dat na sani toch. Basuku ba veni ba chari. Je verstaan. En daarom mi want tegen ons brada. If je sap iemand chari. Je mag go. Mi no tegen no wan smata pa grond tapu. No go tek bijkracht. A bijkracht ik kan teki. Taki. Wan libisma ko yep you. Roko, we doen een roko jiu. Dat is goed. Maar als je gaat de bijkracht in het geestelijke wereld. In het geestelijke wereld. Dat libisma no manchi, zolang je no meki libisma shi, sheng. De no sheng. Een gevaar. Is een gevaar omdat zijde. Asan dat tito. Aka de tapi edes. Aka de inuwa presi. You know sabi. En Nana Tata. Eitaki, you like libisma, ik kan do saiwani. Ik kan do iniwan san saiwani adena you. Iniwan sane, je verstaan. Na adena you. En dat eet je altijd. Je mag doen wat je wil. Je bent vrijwillig om alles te doen saiwani. Je verstaan. Maar, je moet sabi toch branches dat toch. Dat die. Afroantwoord dit op je toch. Want atjibota even na tataton ji you konvo yoka anab next makan moro sai pesa sa you edu. Want adjua abuku fu you adjua apasi fu you fu waka pim waka. If you find that in een waka passief aan een tata wa meki egi passie, je mag het doen. Je mag het dit naar je verantwoord toe. En dan na tata wa na tata is na angan de tra smasa abi. Want zo'n ten soorten weer met taki ja. Nana tata abdisi, nana tata abdati. Dan no one smakan doro nana tata na soso. Zo'n konvo. Ano true. Asa dat is een liegen. I verstaan. Bika lukuno beteken wan sani brana sisato. We alamala na pikin van nana tata. Na ten nana tata wan for you koning. No one man can stop you. Na te you want the close na nana tata. Adena you. Fa close de beyo kon nana tata. Of ala you doro dape. Adena nana tata. En nana tata wan kariuka oso. Toch? Ta kong at you want tori. Bika so. Of mi wan ji moro sabi. A obiafi moro sabi. Do karia oso to. Do konsoli ta ke loko disi. Nre fami te ito. Son te kare. Mishi na tata mami no sabi. Etna emishi. Want le fami te ki buzru. Ina dunro. Mishi sani. Sansa mi se shita kim no. Dis ano zomaar.
Dit is na echt la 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 la. Je verstaat. En daarom heb ik altijd te op je masreka. Toch aan kampo. Ano, basreka ete. Na a begin, a eerste, a fase dape. A bigi vastreka to bransisa. Na ina dumru egwara. Ade obia, ade konve, koteki eisreka yu e busru yu. Fade de. En tangalas te anana tata kon take you to. De bigi one fu. Minosa en nana tata kon take you kon du moi sani. Angai. Eh. Om busru sa mishila misere skreki. Tak sang. Ja man bransisa. I verstaan. En daarom moet ik u allemaal dat peton. Bransisa. If you must de wa obiasama. Het gebeuren zonder je groko zonder een idee. Zonder een idee. Maar soms maar ik kon een idee en wat ik bracht ja mi wan roko vanaf te kon mi wan roko. Brada, ja no a obia inekis wa obia ne bara ikoko. Want dimi be groko. No, je hebt de idee dat die. Tak mi bode wa obiasma. Smasan sabi dat kilo no be sabi to tron obia man. No, mi be sabi. Want afas fami be de. En dan mi be de nonchalant. Want dat kun je me eerst net. Kan je? Mi be de nonchalant. Is abito. Maar anonasma fisika shitak asma na obiasma. Want zo te de zogenaamde objama, ik kan je dat ja, maar sani kan de. Want zo de kwakzalvers na sansa de denki en mekis maar denki dat na zo de na bigi objama de. Maar dat zijn gewoon kwakzalvers. Even dan. Maar amang de luku no na lekte lop dansi to maar dansi no lobi to. Na lekte lop drin sopi to maar sopi no lobi, den one shot idrungo ba. Toch? En ja, sadanga de kwakzalvers. De man lobasani, ze willen zo graag doen, maar de karakter no bunjing. De no ababun karakter. Is dat het toch? En dido, dan, wabga, like van tak ito, Nana Tata na eng eji yu wa obja. Libisma neji obja. Tere was matak mikisa obja voor so. Dat betekent anawa obja dape. Awa mekisa dape. I verstaan. Want Nana Tata wan kajiyo asanate. Libisma no kajiyo bikafa libisma kajiyo obja en Nana Tata mek libisma. Dafa. Nana Tata jisma konvo nga yoka. Dafa wa libisma tak eimo jiwa sani. Dat sa Jimmy. Is er gevaar? Oh, bigi gevaar toch brasisa. Want lukuno. Paika ko taimi. Wan sani san. Is onmogelijk, maar je moet doen sanate. Dat betekent, igo diki. Ik verstaan, igo diki of is je wans maar dwing dat je gaat dwing toe. Ik verstaan. Maar gewoon zo, en is op de sanate na moeilijk zijn, dat gewoon je kan. Waka go, iga go te kwam. Wan buitenmacht. Tjakong. Vrij waka go te. Kon ja. Ja, teki jaso. Asmanati. Tja dekati. En dat ben ik dekati. Maar dekati, maar mina dekati voor doe de sanati. Nee. Omdat mi sabi. Want luku no, moet ik gewoon sa bransisa. Fos mi gwe. Fos u kiratori. You must de. Once ma san. Tja bunde kati, tja bundre ai, en lei, je verstaan, san, yuna sarati, en daarom met de utak praten, onam sarati, unam ap sarati jisma, omdat zeiden, nou was maar sarati jigo. En teres manati e gotek de sarati. Tere manjien, de man atrobangai. Klawe wisi, kom baka tum tak ina wasa, de man tak yung mino sabia, mino macharen kom baka sorry, imora sani. Dat zei hij doen. Je mag doen niks. Je mag. Zo, dit soort dingen. Even sap, wan fasi, wan koni kan go trouwen. Maar vast 5 jeng, je kan jasma zijn, zonder dat overwacht.
dat ik kan jeng. Isabi to, ik jeng baka. Maar ik go net tak open tak impula sanji me of so tek at. Ono te king. Ono me kwam fasi futek. En de santi de fal lang in you ano. Aso ya lang baka ine ano. Maar kiseng. Ifasi to. En so uang yuka abrasa baka abrajas masa jiu. En te asmala dede basa jiu asane. Adayu. Fu charengo bakawan. Mi, ewi kami tak igo te kwa sani. De kami tak ko ye big charengo. Mi tak na mi ko. Isap say de bransisa. Mika las mi libi. Mika ko lau. Aba sandra kami. Mano, ko dami o meu jema keri. Mo jema keri. Ono man. Mami no God doing. Dat say de. You be sabi sa you be do. You be sabi sa you go teki. De non kona mi taki mi jepi chare go baka. Ik ga het doen. Mi no doing. Mo te ita yere no. Mi no man. Respecti grani. Die we sabi sa you be do. Dan i be me preparer en taki fa. You kan do een sani. Taka comfort sa wandu. Of taka yorka fa wandu. Dan ik kan direct naar Brasil gaan, maar je paede. Mijn sap zo actie voor jou, maar altijd ik kan gaan sani. Ik verstaan. Dat you. Dan Brasil, deze hebben we nog maar chari, not go teki. En atori fu Nana Tata, mensen, brada, ze actie me, mijn man juan pikita pasan omdat ze de ik mijn sabi Nana Tata, en Nana Tata na wigado, na wi alamala gado tapa grond tapu. Alla geloof en karing wan training mana sem sani. Alla ras kompote ano geloof. Alla ras toch san de abi de fasi fa de kade e gigado. I verstaan. Dat fami fo tera bifo na sade. Ma peade mi no sabi. Pade mi kan taka de alla se. Tira da Spanje, tamara da Groningen, tamara da alla se ade. Yum sabi wan sani. L'écrivisme Nana Tata, je moet brivi tapo eng bika ena mama ena papa. En de bigis masa consistentie condijo in brivi 100%. Ino kan brivi afu. Ino kan go brivi afu ta Nana Tata de go brivi afu tapa Bijbel of de go brivi afu tapa a Koran. Wat levam takito bra. Ino kan go kerkitide tamara ye ga witi pre. Dan je kon en me shifuru toch. Alla kerki test de poti. Jezus Christus is tapare sati. Tapare rosso, ma te che prego tapare rosso sani. Bribita buon sani. Teki Jezus Christus, je mag. You kom voor je troegwe, je mag. Maar unom kon met me kare hogrifa. Oh, heugelaars. Isabito iwan up to visi. Tide wa mekis masapta ki ya kerki ya disita da baka ye boroga ubia campo. Suma yo voor gek. Yo is voor gek. Nee, no, is maar voor gek. En daarom is zo te sanego buria. De fa is mijn longwa kerki familie longwa kubika familie no wan. De troe de staaf ding. De troe de andere staaf, de troe de strevi. Dat hij meka heel familie broeia. Omdat er zijn een paar gekken mekaar ding. Hij vrede. Dat hij doet dat. Je know, vrede noti. Mensen moeten je wassen. Ten waka. Yo fadina liba yo fadina liba. In waka. Te a konvo te tak e goina busi. Je know tak e famo goina busi. In prik goina busi. So na konvo tak piki goina busi. Im lo goina busi. Tak konvo tak wakata pa fire. Tak konvo tak wakata pa battery. Tak konvo tak tika battery diso. Im teke no vrede noti. Omdat zeiden, abi na 100% bribi tapu you slefi. Tapu you konvo tapa Nana Tata. Klaar case. E wat aki tek abatra di si. Kati one shot gibi drinking. En dat we na palom. Maar nog die one hier batra palom. Want dan konvo. Sa Nana Tata sen kon jijuto. No meki kan lauso. Fu drink one hier batra palom. Of one batra drink ome 60 kisi biri. Te shwas mij drink 60 kisi biri dene drungu. Of de drink one hier batra ya neve dene drungu. Of wa abatra ya neve dene drungu. Wan probleem dape.
Er zit wat daar zo. Want buitenmacht. Er is een buitenmacht daar zo. Die dat. En mek alibisma doet dat. Want buitenmacht. Want buitenmacht. Deze was bij smoko jonko valk. Laat de Rastafariërs. You know, dat na de maar geloof voor smoko jonko toch. Maar gewoon je na gewoon. Wan young boy wan skoroba wa oma sanso ma yes smoko yes smoko ino man bas smoko yes smoko. Wat zijn er bon? Ik verstaan. Of je roko. So ala so san di ina roko no. Maar de roko so de me roko takyo. Ama isa roko so tramar heeft niks of ze heeft niks. Wat probleem de? Wat pa probleem de? Kan je het in je schrijven? Brasisa wat tapu wat zijn. Over een beetje gaan. Maar sabi wat tegen Brasisa. Oor sani. Nana Tata na jifu alla ras. Maar ze heeft verschillende namen. Oké? Dat mi want doen today. En mi want tegen soms maar op YouTube. Hè? De wang sa ik geef advies. Abra convo. If a convo ne bar tap you ede, you know can give advice abra convo. You know matak abra convo dati. Uno tak abra sansa uno sabi. Want we bruya desma. We bruya de braranga sisa funu. Uno sapwa convo no tak abring. Want mi yere wan brara itak abra convo. Dan met tak jong safe staan maar die jongen. Ben je gek in je hoofd? Of sa. If you know something tak abra convo. No tak wan sansa you sabi. Sa e bar tap you ede. I verstaan. No go tak abra kromati. No go tak abra pukusa. No go tak abra wan ingi. Da a ingi ne bar tap ikoko wan. You tak lausane. And if you know obia sama. No play wa obia sama. No play sabi. No play sabi. Want je bruya. Mi sabi on put smata pasimar. We bruya desma. We broeien desma omdat zij jullie vertellen de onleugens met dat klinken leugens en anoboom. Daarom walo braranga sisa fun e waka broeien because de jere dis de jere dat die trawa egot in buku sans libisma schrijven op je boeken de kaarten dromen boeken branche omloop bangare sanate zijn veel manipulatie. Veel manipulatie. Veel. Ami want dat sani. Wan konvo, wan apuku na apuku, wan komata wan kromati. Wan ingi na wan ingi. Inoma mek wan ingi tro wan apuku. Inoma do dati. Inoma mek wan kantasi tro wan kromati. Ino kan do dati. Ano de wan kromati, wan bakru na wan bakru. Ino kan tentje wan apuku tro wan bakru. Is niet mogelijk. Is het toch? En daarom, ino sabi tapi movo. Want je broeiaars ma. Dat mi want takti de. Mensen, les peki grani tena tata. Mi want taku alamala grani tena tata sa. De konfo jun aten fuko archi. Apero akti de fu. A konfo na wisani enko archi titi. Anga brada hino fiend. Anga ala de konfo. Anga de obia. Me bar ala de konfo san. Teku nu chakonti de fanafu chin te bigi. Mi lobu alamala, meteru alamala, mi abi bribita pu alamala, omdat zeide, Nana Tata potun tapagron tapu disi, Nana Tata ji, leklibisma furoko nanga, uno, ifestan bransisa. Adat mi bon jiti de bransisa, en komi bar ori tapu, Facebook fu alas marabe anga YouTube mensen, we willen ook sani fu doen sani maar. Ano waka, omdat hij in het begin bij Apollo staan, maar kom je maar op die ja, mensen dat Milton. Ja, Milton Milcijfer, odi, en ik pronounce boom. En Florentine Berenstein, odi. Veldwijk, Jocelyn, odi. Milton van de Ver, moeder dat na in Zwolle, odi, dat van John Ricardo, vader. Bremy, en Karen, en Peter is in Nederland. Tidak minat taxnees, maar Peter dan is dan. Goeiedag Peter. En 5 uur Peter, want Amadisi, Abradisi takken. Sranatongo toe mensen. En dan lopen Sranatongo. Ja mensen, odi.
Commodore Empire odi John Health odi. Mundo lapen na ini Rotterdam met Willy en aboy de respecti en Saint-Germain odi en Marion Dorsan odi. Ik ga even wat drinken. Wat je zo osar mensen. Grand tangi alla desma. Brada sisa. Zij voor wemmi angami orsade. Angami sigara sa de senko Jimmy mensen. Grand tangi mi kis alla desani ba. Respecti. Sonja Boerstam odi. Meika Veldwijk odi. Letitia Goreng odi. Revelino Grandison odi. August Favoris odi. Cynthia Garden. Mooi tori, goed. En dan hebben we Coretta Bayward Western. Is Westertouw odi. Of Westerlau is Westertouw. Of no Westerlau odi. Gerald Ford odi. Yao Yubetar odi. En Jerry Baldwin odi. En Adam odi. Mona Lisa Bay odi. Mooi tori. En Jim Lawrence odi. Granny speaking na sakapasi. En Missy Diamanti Anna odi. Melon van der Ver in Zwolle odi. Moeder Frans Cario odi. Orlando Steenbach dapper in België odi brada speaking. Vera Dawn Kamp odi. Moeder papi dapper in Kauna. Kamwijnen odi nanga Cindy en Caroline odi dapper in de even denk dat kan ik dapper na in Israël Kondre. JV sta brada papio lespeki mi kisabos kopu sai sen kon jide. Ik moet dan naar gaan luisteren met een aatje maar eten. Brada sisa usemi on to boskopu mi go aatje de eten dan maar respond tamara op de boskopu van John odi dapper na in Zwolle. Dadelijk ik weet tap presi. Lespeki. Veel succes. Diana Richard odi. Elaine Brainard. Dank vanuit Amsterdam Zuidoost odi. Delicita Spier odi. Ik denk dat je ook een bericht voor mij gestuurd. Ik moet nog gaan kijken. En ik bel iedere morgen mensen. Franco Slager odi. Lucella Banel odi. Assisa die zit dan vakantie. Hij geniet voor Asranang. Mooi tori. Sukru Watra. Mooi tori odi. Merlin Dogman. Odi. Of Marlene Dogman odi. Letitia Goren weer odi. Anita Kaupain of Kaupain kandidati. Sorry for a pronunciation. Anita Kaupain, ja. Anita, goeiedag. Sheila Klaas, Nista King. Spreken. Nesta mobile, tapi day. Ika waktu bi. Wabisam adia dorok. Srana Uma odi. In Rotterdam. Break Ella William odi. Ik heb uw bericht ook gezien. Ik moet nog gaan kijken en terugschrijven. Want dan kan hij trouwens Tamara. En dit is Nikoya odi. Mooi. Deborah Graham odi. Hanging around odi. Henna Linger, Sisa Fafidape, odi. Ja, dat is waar. Cynthia Garden. Reggie Raymond Blackson, odi dapena in Domburg. En me abe boom. Dapet tap Domburg passie. Brada Fafi alles dan sweetie. Mensen, als je Suriname bent. Nee, na Braving. No, Regina de na Domburg. Na Braving dapena Domburg. Germany de na Domburg. Frans Cario odi. No me gusta que dat money se tua faz tapa passino. Teke nee helemaal niet. Maar is dat Amerika kon je restaurant de sa voor is dat weer ala money se si tapa passi chimo di kapiki wanda. So my troe a chimo troan. Dat is Amerika moet dat soms maar op chimo ni dat troe gewoon. Gewoon de troe op de BPD gaven kri. Marion Springer odi. Harold Bouwgaard odi. Lorraine Bandel odi.
Maury Michelle odi odi. Norman Melan odi odi. Divine odi odi. Albert Pinas odi odi. Melan van der Verwer odi odi. Princess Olivia odi odi. Malik Montau odi odi. Jesus Christus Revi de Geo. Hallo, oké, mensen, odi. Ilse van Dam, Reizen, odi. En mensen, iedereen die ik niet heb geroepen heb. Mensen, ja, ze op mijn Facebook page, maar mijn vrienden zijn abedeko, maar de man gwe. Maar mensen, de mensen zijn elkaar ko, zijn een sheet op page, me ebaro allemaal bigi odi pode. En met tegen grand tangi doet ik aten voor het programma akon voor na wisani en we op een sweet neti een sweet bakan na een sweet mate pode tapas on de bakan disi op 11 september 2022. Dit is genoveerd. Kantasi obja en na titi mensen en dan met baruan bigi odi tire tapa disi mensen odi